Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, hnub no kuv coj peb tuaj saib uas nim no peb ib tsoom kwv tij uas yog Nplog nyob rau sab uas ntawm no yog zos dab tsi na no? No lub zos dab tsi? Lub zos Nas Phuv los yog Npab Nas Phuv no? Npab Noib Nas Phuv no. Maj Mus ne, Npab Cev, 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 Maj Mus ne, phuj caub, phuj vib thi dais koj dib lais thiab. Phuj dais, ib me na. Dej xaij pui vas, ua dej xaij vas. Mwb naj thab mi ua kaj noj thab haus khauj mas pha haus pem npeej xuam Maj Mus da. Yub nais nais vas. Npab mwb naj kan ci pais nam lawm pais, vel las yaj pais npeej vel las phuj caub piv. Koj pais piv xuaj lawm. Npab thej thej na, hais caub hab mi lub xaus ces xoom xam phun dab pais xuaj na. Kan ci xuaj piv. Phuj diaus kom dais. Mas tsis peb neeg hau kom mas phuj diaus de. Khov kawg. Yog li no peb tab tom thauj dib, coj cov dib no pais faib rau ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa nyob sab uas Mees Hooj, lub moos uas tsis muaj tshav ntuj, lub moos uas vov ntawd Mees Hooj tsis muaj tshav ntuj, tsis muaj tshav ntuj, npuaj mi daj. Npuaj mi daj. Yog li no ib tsoom saib sawv daws npaj siab na. Pes tsawg lub los saum koj no? 100 los? Tseem ntim laib kawg. 99 70 na, nab pais twg? 71 72. Hauv hoob hauv ne kuj muab coj mus tso hauv los. Mi no muab ib co coj mus tso hauv no. Tab sis khiav pem puas nyob ntshe lam thaiv theev. Hauv no muaj ob tug nyob, pais txog puag thaj npaum muaj ob tug nyob tod pais thav ces thav tsis thav ces tej zaum nrog tsis tau xav. Tso kaum tawm lub coj tso. Mas mwb naj xov tas nag xwb, mus ni vwm tas nag. Peb li pub xav mas xwb, noob khwm, noob xav npoj mas ke xwb. Hais tias mus npaj ke xwb. Mas haus npaum li qhuav de, haus li lawv qhuav pais qhuav mas haus li xwb xwb. Xwb tsheej leej li. Ua tsaj lawm, ua hu nam lawv leej phuj nyeem li na. Koj phuj nyaj phuj nyeem li. Ua dej qhoob, me tes thas ho ceeb qhoob pais xwb xwb, qhoob pais tas thas xwb xwb. Mas yus lawm. Yog li peb ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog cov kwv tij Nplog uas yog lawv ua lawv cov dib mas mos coj los muag ntawm kev no, lawv yeej ua tau ntau kawg nkaus na. Yog li hnub no kuv thiaj coj peb sawv daws los saib, kom sawv daws pom hais tias lawv tej mab sua, lawv muag tej no xwb lawv muaj tau nyiaj, lawv nplua nuj tau, peb Hmoob tsis muaj tus ua tau li lawv ua. Cia li peb Hmoob tsum xyaum ua li lawv ua thiab, es thiaj li uas yuav muaj noj muaj haus li lawv na yog ib tsoom kwv tij.